Şimdi benim merak ettiğim bir diğer önemli konu ise şu. Aşıyı bulamayanlar, aşıyı yapamayanlar, Afrika ülkeleri, geri kalmış Asya ülkeleri ya da diğer ülkeler dünya üzerinde, bunlar vatandaşlarına şu anda birinci doz aşıyı bile yaptıramadılar. Madem aşı bu işe çözüm, bu fakir olan ülkelerle ilgili herhangi bir şekilde hibe aşı çalışması var mı? Yani bedava aşı dağıtacak mısınız? Merak ediyorum. Yani bu işin bir de ticari boyutu var. Ülkeler vergi alıyor, şirketler para kazanıyor. Bir diğer önemli bilgi, BioNTech'in Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türece'nin ortaklarından olduğu BioNTech'in Almanya'da bugüne kadar ki BioNTech'in mali değeri 100 milyar euroyu geçmiş vaziyette. Yeni açıklandı bu. 100 milyar euro. Avrupa'da ve dünyada en zengin şirketlerden bir tanesi. Almanya demiyorum, Avrupa ve dünyada. Borsaya da açılmış vaziyette, hisseleri sürekli olarak yükseliyor. Şimdi neden yükseliyor? Yapılan bu açıklamalarla birleştirdiğimizde şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Bu adamlar, bu şirket ve bu aşı var olduğu sürece, bu virüs var olduğu sürece para kazanacak. İşin bir diğer boyutu testler. PCR testleri, hızlı antijen testleri vesaire. İşte şimdi önümüzdeki günlerde Avrupa'da şunlar başlayacak. Diyecekler ki 10 saniyede sonuç veren daha hızlı testler var diyecekler. İdrardan ya da tükürükten testleri piyasaya sürecekler. Zaten bu testler var, arttıracaklar. Hatta bu testlerden bir tanesi Türkiye'de üretiliyor ve Avrupa'ya da kısa bir süre sonra dağıtılacak. Yani test, aşı ekonomisi de çok büyük bir gelir getiriyor. Nedir? Biliyorsunuz ilaç şirketlerinin bazı ilaçları satmak için elinden gelen her şeyi yaptığını biliyoruz. Yani ilaç karteli denilen bir kartel var dünyada. Hele hele geri kalmış ülkeler bu ilaç firmalarının adeta kölesi olmuş vaziyette. Şimdi tıpkı bu ilaçlar gibi test, aşı da çok büyük bir şekilde şu an dünyada kartel oluşturuyor. Yani güç oluşturuyor. Ölene kadar insanları adeta aşı bağımlısı haline getirmek istiyorlar gibi bir tablo var. Net bilmiyoruz. Bu konuyla ilgili sizler neler düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Sizden ricam şu, bu yayınımızın altına bu genel çerçevesini çizmiş olduğum konuyla ilgili düşüncelerinizi lütfen bizimle paylaşın. Bu anlatmış olduğumuz konu 7'den 70'e dünyanın her noktasındaki herkesi ilgilendiren bir konu. Virüs bitti denildi, vaka sayıları düştü denildi ama görüyoruz ki Avrupa'da ve dünyanın her yerinde maalesef ve maalesef yeniden yükselişe geçmiş vaziyette. Aşılama seviyesi çok yukarılarda olan ülkelerde dahi bu yeni vakaların arttığını görüyoruz. İngiltere, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Belçika, Avusturya gibi ülkelerde vaka sayıları artmaya devam ediyor. Almanya'da Eylül ayının sonuna kadar günlük vaka sayısının 100 bini bulması bekleniyor. Kim söylüyor bunu? Bunu Almanya Başbakanlık Sözcüsü söylüyor. Biliyorsunuz Eylül ayının sonunda Almanya'da seçim var. Merkel artık gidiyor. Çok büyük bir ihtimalle yerine Laschet gelecek. Bu seçime kadar tablo ağırlaşacak. Söylenen bu. Bunu üstelik biz söylemiyoruz. Bunu hükümetin yetkilileri söylüyor. Ne olacak peki? Yine hastaneler dolacak. Yine insanlar evlerinde bir şekilde o ilaçları kullanmaya başlayacaklar. Yine kısıtlamalar gelecek. Yine insanların
psikolojileri, ekonomileri bozulmaya devam edecek. İşsizlik sayısı sürekli artmaya devam ediyor. Son bir yıl içerisinde, 1,5 yıl içerisinde Avrupa'nın her noktasında hayat en az %15 civarında zamlanmış, artmış vaziyette. Geçim daha zor. Markette, çarşıda, pazarda fiyatların almış başını gittiğini gözlemliyoruz. Almanya'nın, Fransa'nın, Hollanda'nın, Belçika'nın, İsveç'in, İsviçre'nin, Avusturya'nın ve diğer ülkelerin maaşlı çalışanları, işçileri, memurları, ev hanımları faturalarını ödemekte geçen yıla göre daha da zorlanıyor. İş yerlerinin pek çoğu kapılarına kilit vurdu. Yapılan sosyal yardımların yetersiz olduğunu her fırsatta bize söylüyorlar. Normale dönebilmemiz için, yani bugün bu virüsle ilgili her şey normale dönse, yani vaka sayıları 100'ün altına düşse mesela, imkansız bir şey şu anda ama 3 yıl sonra ülkelerin ekonomileri 2019'un ekonomisine dönecek. Sadece İngiltere son bir yıl içerisinde %6,5 oranında küçüldü ekonomisi. Almanya %3,5 civarında küçüldü. Fransa %4 civarında küçüldü. Hollanda %2,5 civarında küçüldü. Baktığımızda hani diyorlar ya, büyük sıfırlama, yeni dünya düzeni. Evet arkadaşlar, yeni dünya düzeni çoktan başladı. Büyük sıfırlama çoktan başladı. Yani bunu görmek için ekonomist olmaya, matematik profesörü olmaya, sosyal bilimci olmaya gerek yok. Tablo bu. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi önümüzdeki günlerde vaka sayısı arttıkça göreceksiniz hayatımızda yeni kısıtlamalar gelecek. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Avrupa'dan örnek verelim. Bizi Avrupa'dan izleyen vatandaşlarımızın çoğunun kiracı olduğunu biliyoruz. Çoğunun da sosyal yardım aldığını biliyoruz. Kiracıların en büyük hayali ev sahibi olabilmek. Kira derdinden kurtulmak. Peki son bir yıl içerisinde Avrupa'da ev fiyatları ne kadar arttı? Düşünün, yaşamış olduğunuz şehri ve eğer büyük kalabalık şehirlerde yaşıyorsanız bir değerlendirin bakalım. Almanya'da son bir yıl içerisinde büyük şehirlerde ev fiyatları %30'a yakın oranda arttı. 1 milyon euro olan evin değeri 1 milyon 300 bin euroya çıktı. Peki kiralar? Değerli izleyicilerimiz, evinden çıkıp yeni eve taşınmak zorunda olan, evini büyütmek zorunda olan, evi satılan ve yeni ev sahibi çık diyenler, yani bir şekilde taşınmak zorunda olanlar daha önce 600-700 euro kira verirken şu anda 900.000 eurodan aşağıya kiralık ev bulamıyorlar. Yine Almanya'nın genelinde bir ev sorunu var ama özellikle büyük şehirlerde maalesef ev bulabilmek çok zor. Vatandaş sosyale gidiyor ve kendisine şunu söyleniyor: Sizi bir sıraya yazdık. Sizin sıranız 250. sıra. 250. sıranın bir kişiye gelmesi yıllar sürer. 250 kişi çıkacak. Şartları sana uygun olacak ve sen gidip eve taşınacaksın. Hayal. Şimdi Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın genelinde tüm ülkelerde, özellikle de büyük şehirlerde, yani sanayi kentlerinde, üniversite kentlerinde, ticaretin yoğun olarak bulunduğu kentlerde ev bulabilmek, ev satın alabilmek gerçekten çok ama çok zor. Bakın değerli izleyicilerimiz, bundan sadece 1,5 yıl öncesine kadar İngiltere'de siz kira ödeyeceğinize bir ev alıp ev taksidi ödemeniz daha karlıydı. Örneğin vatandaş 500 sterlin kira ödüyor. Hesaplıyordu. Diyor ki ben biraz peşinat vererek 500 sterlin değil 400 sterlin
Ev taksidi, bankaya kredi ödeyerek ev sahibi olabilirim diyordu. Gidiyordu ev alıyordu. İngiltere'de 50 yılın ardından şimdi ev kredileri maalesef cazibesini yitirmiş vaziyette. İnsanlar kredi ödeyemez, ev satın alamaz duruma geldi. Neden? Çünkü ev fiyatları yükseldi. Özellikle Londra'da değerli izleyicilerimiz ev fiyatları son bir yıl içerisinde en az %35 artmış vaziyette. Ev kiraları değerli izleyicilerimiz onlar da arttı. İngiltere'den bizi izleyenler eminim ki ne demek istediğimi daha iyi anlıyorlar.